Teile, kes te filtrite gaasimaske kasutate. Hei, head uudised, halad uudised. Ma ei tea, kumb on halb, kumb on hea. Igal juhul. Ma ei ole YouTube'is täiesti ära kadunud. See on see halb uudis. lihtsalt elus on nii palju teisi asju olnud, et ma olen tegelenud tootult oma OnlyFansi ja Patreoni sisuga. Ja vaikselt ka üritanud natukene muusikat rohkem. Siis paremini tegema hakata. Aga see selleks, eks ma siin vahepeal ikka käin. Aga nüüd siis sellest, millest absoluutselt kõik praegu räägivad. See haigus asjandus, mis liikvel on. Põhimõtteliselt ma olin ise ka asjan umbes 3 nädalat haige. Mis on loogiline, sest riskigrupp, autoimmuun haigus. Mina olen harjunud, et ma iga kevad või iga sügis ma haigestun millegisse taolisse. Mis ma siis teen? Ma lihtsalt tean, et ma nüüd olen kodus natuke aega. Joon teed. Olen rohkem pikali. Hoian inimest teemale. Ma olen kodus. Et see on nagu minu sellest loogiline ja minu arust see peakski olema iga kord, kui ka ilma autoimmuun haiguseta inimene haigeks jääb. Iga kord peakski nii olema, et ta hoiab eemale, on kodus, ei tüüta arste, sest mis arst veel ütleb, arst ütleb, ole kodus, ravi ennast, joo teed, vajaduse võtta palavik olendavaid ravimeid, mis ka teatud kraadist alates peaks oles võtma, sest muidu sa oma keha võitlust sinu haigusega lihtsalt surud alla. See on, tegelikult see kõik on nii lihtne, et ma nagu ei saagi aru, kuidas nagu seda peab muudku nämmutama kõigile inimestel ikka juba kohale, ikka nad ronivad sen emasse ja arsti juurde ja nagu et saada teada, et ole kodus. Et hämmastult äge on näha, et päris palju rohkem inimesi on arukad selle koha pealt postitusi vaadates. Aga samas on ka päris masendav näha, et ka neid, kellele juba mitte midagi kohale ja kes käivad mingi ademetes võitseb paperit ostmas, millest ma ka aru ei saa, et neid on lihtsalt massiivselt. Ma olen suutnud nii palju inimesi oma sõbralistest eemaldada, et see on, aitäh, mul on vähem inimesi, kelle postitusi jälgida, et mulle see osa nagu sobib. Aga üldiselt, ma isiklikult ei saa aru, kuidas see nagu nii suur big deal on, et seda igal pool peab nämmutama. Kuidas ma ise nagu loogiliselt ei saa aru, mida peaks tegema. Enne, et rahuneme maha. Võtame seda aega just kui, ärme võtame seda sundpuhkusena, võtame puhkusena. Ja üritame mõelda, et kuidas saaks asju teha ka sellisel ajal. Võibolla me avastame enda jaoks midagi huvitavad. Mina olen siin päris palju uusi ideid saanud. Eks ma muidu ka ei käi mingi meeletud palju väljas, aga nüüd on niimoodi, et need vähesed ajadki ja asjadki, mis sul tahaks teha, siis ka ei saa. Et siis nagu, mis ma teen? Ma õpin rohkem asju YouTube'ist igapool harinena, sest jaa, mul on mingi mõistus. Ja seda ma ei arendada, siis äkki on rohkem mõistus tulevikus. Aga lühidalt, ega mul rohkem siin väga midagi rääkida ei olegi. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et rahunega maa, kõik on hästi. Kui krooniliselt haige inimene, kes on siin just nädalake tagasi läbi põdenud mingi haiguse, ma nime ei nimeta, eks ole, ei olnud siin palaviku ja väsimuse ja köhaga ja asjadega omadega autis ja ta ütleb, et kõik on okei, siis nagu kõik on okei. Ja need inimesed, kellel on nagu nii, ongi nagu tervis nõrgem, vanemad inimesed, nooremad, väga noored inimesed, autoimmuunhaigusega inimesed. Me oleme niigi kogu aeg riskis, et nagu nii või naa me peaks ettevaatlikumad olema. Et praegu on lihtsalt see, et see levib rohkem kui muidu, aga ma leian, et samamoodi peaks ettevaatlik olema nagu alati. Minu jaoks tundub see lihtsalt loogiline igapäeva elu. Samamoodi varude kohalt mul on alati mingi umbes 6 aja varud kodus, nii kassidele kui ka endale. Sest minu jaoks tundub see lihtsalt loogiline, et sa ei ela ühe päeva nimel. Eks ole? Aitäh kuulamast! Ma lähen nüüd
meid see paberit ust. Ma ei tea, kas mask sainud õigesti. Vist ei saanud. No nii, nüüd on palju parem. Nüüd ma näen ka, millist veitsepaberit valida, muidu oleks võibolla liiga kalli võtnud.